Puisi di balik ilalang tadabur alam. Ketika Gunung Gede Pangrango tak lagi berselimut kabut, dari balik ilalang tak bosan mata memandang. Gunung Gede nampak gagah menjulang tinggi di permukaan hamparan yang hijau. Sungguh lukisan alam yang nyata. Anggun, mempesona, menakjubkan. Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya, Mang Dadang. Akang, teteh dimanapun berada, semoga sehat dan berbahagia selalu tentunya. Amin. Bulan November 2021, musim hujan telah tiba. Dan hari ini, langit mendung. Tetapi pemandangan di sekitar rumah sangat menakjubkan. Panggung alam, pesawahan yang menghijau, menghampar seluas pandang dan memanjakan mata. Subhanallah, inilah rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga generasi penerus bangsa bisa memanfaatkan sebaik-baiknya. Menjaga serta memelihara, bahkan mungkin bisa menjadi inspirasi sebuah puisi yang edukatif tentang lingkungan. Marilah kita lihat pemandangan alam atau panggung alam pesawahan yang mempesona, indah, luar biasa. Pintu terbuka lebar sudah. Pemandangan indah telah menanti. Lalu aku berjalan melewati jembatan kasih. Kicauan burung saling merindu. Samar-samar nyanyian gemercik air begitu merdu. Semua berdoa, melantunkan tasbih pada Sang Khalik. Tadabur, bersyukur kepada Sang Maha Pencipta yang menciptakan alam begitu sempurna. Dari balik ilalang, aku menatap lukisan alam tak bosan. Keindahannya bukan dalam mimpi. Inilah paduan harmoni alam pesawahan, tempat penghasil sandang pangan. Oh, sawahku. Oh alamku, kau bersatu dengan hidupku, kau bersatu dengan desah napasku. Oke, Akang dan Teteh, sebelum berakhir, sebagai tambahan informasi, lokasi ini berada di wilayah teritorial Desa Cisarandi, Kecamatan Warungkonang, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat. Tepatnya di Lemur Kadupugur Alit. Iya, di Lemur Kadupugur Alit. Semoga kotakan-kotakan sawah yang mengelilingi rumah kediaman saya itu bukan milik saya, tetapi milik warga pribumi
Desa Cisarandi, dan tentunya Tadu Pugur Alit. Dan yang 30% kurang lebih itu milik juragan-juragan sawah yang ada di kota-kota besar di Jawa Barat. Sawah tetap sawah, semoga lestari selamanya, oke? Beras Cianjur termasyhur. Oke, hatur nuhun, terima kasih sudah like, subscribe, dan memijit loncengnya. Kepada yang belum, silakan klik, klik, klik sekarang juga agar tidak ketinggalan informasi. Demikian, Mang Dadang undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.